Оҙон оҙаҡ баласаҡ. Мостай Кәрим. Ирмәк өсөн генә. Әле Сәлихе лә тәмәкегә һалышты инде, Мортазаһы етмәгән, тип һуҡранды оло инәйем кискә ҡаршы. Өйҙә бөтөнләй шырпы тормаҫ булды. Ул шырпының ҡайҙа киткәнен бер мин генә беләм, йәнә Шәйхәттәр белә. Уларҙың мунсаһында кәрт уйнап, мин көнөнә 2-шәр, хатта 3-әр ҡап шырпы отторам. Ҡотом юҡ минең. Шул арҡала бөлөп бөттөм. Әммә өмөттө өҙмәйем. Бер килмәһә фарт, бер килер. Ул сағында мин Шәйхәттәргә отторған бөтә мөлкәтемде кире ҡайтарып аласаҡмын. 7 тин баҡыр аҡса, 4 мылтыҡ гильзаһы, 2 булавка, Мөхтәр еҙнән биргән һөйәк һаплы бәке, бихисап ҡап шырпы әлеге көндә Шәйхәттәрҙең ҡомағай кеҫәһендә тотҡонлоҡта ята. Хәләл хазинамды ҡотҡарып ҡына ҡалмай, тегенең үҙен муйындан бурысҡа батырмаһаммы? Беҙҙең ҡапҡаға ла сәмерғош ҡуныр әле. Күр ҙә тор бына. Инде төшөмә лә керҙе. Кәрткә һалыр бүтән рәте ҡалмағас, Шәйхәттәр берәм-берәм йолҡоп, башындағы һәммә сәсен миңә оттороп бөттө имеш. Йолҡонған һәр төк сәс алтын ҡылға әйләнә бара. Тот та бау иш. Тегенең йылтыр башы турғай йомортҡаһы төҫлө һипкелле имеш. Таҡыр башын һыйпап алды ла Шәйхәттәр илап ебәрҙе. Сәсемде генә ҡайтарып бир, бынан ары тамсы ла харамлашмам. Ышанмаһаң, бына таш ашап ант итәм, тине лә шылтыр-шылтыр кимереп мунса ташын ашарға кереште. Күп ашаны, бөтөрә яҙҙы, тик эрләре генә тороп ҡалды. Мин дә ахмаҡ түгел, йығылып уҡ төшмәнем. Өндә һөйләшербеҙ, тип кенә ебәрҙем. Ярар, ул да әҙерәк ғазапланһын әле. Был төшөмдө мин үткән төндә күргәйнем. Ә бөгөн ул 3 ҡап тырмамды, 2 ҡармағымды, аҡтыҡҡы ҡап шырпымды отоп алды. Хәйерселектең инде сигенә етеп ҡайтып инһәм, оло инәйем аҡ эт бәләһен ҡара эткә һалып тора. Сәлих ағайым тәмәке тартмай ул, оло инәйем, тип тегенең араһына керҙем. Нисек инде үҙ ғәйебемде күрәләтә кеше өҫтөнә ауҙарайым. Көндөң көнөндә ҡайҙа була һуң ул шул саҡлы шырпы? Әлләсе, хәҙер бит шырпыны бик алама сығара башланылар. Өҫтө сыйһаң, берәүһе тоҡана, шуға күрә бәрәкәте юҡ, тип мин кешенән ишеткән һүҙҙе әйтә һалдым. Оло инәйем йылмайып ҡуйҙы. Һин әжәлгә лә сәбәп табырһың да ул, Синнай. Бар, ҡараңғы төшкөләгәнсе лавкаға барып ҡайт. Бик ялҡау килһә лә, оло инәйемдең һүҙен йығып булмай. Мин бит уның иң төп таянысы. Атайым менән кесе инәйем, бөтә ваҡ балаларҙы тейәп, Сайран ауылына Ғәйникәмал апайымдарға ҡунаҡҡа китте. Ағайымдар әле урман эшенән ҡайтмаған. Өйҙә ул да мин генә. Ҡоба һыйыр бөгөн таңда йөрөй. Төнөн быҙаулай нитә ҡалһа, фонарь тоҡандырып сығырлыҡ та шырпы юҡ. Көндәр ана ниндәй зәһәр. Быҙауын туңдырып ҡуймаһаҡ инде. Быларҙы оло инәйем минең өсөн һөйләй. Мин башҡарасаҡ йомоштоң үтә ҙур икәнлеген төшөндөрә. Ҡоба һыйыр тигәне беҙҙең аҙбарҙа минең иң яратҡан малым. Йыуаш ул, тыңлаусан, илгәҙәк, көтөүҙән аҙашып йәки ҡуранан китеп, һис бер аматта йөрөмәҫ. 2 күҙен мөлдөрәтеп ҡараһа, ҡойолаһың да төшәһең. Һиңә әйтер әллә ниндәй аҡыллы һүҙҙәре бар кеүек уның. Ҡайһы саҡ мин уны оло инәйемә оҡшатып ҡуям. Тик теле генә юҡ, тим. Оло инәйем усыма 3 тин баҡыр аҡса һалды. Бейәләйең эсендә, услап ҡына бар, тик анау Сәғиҙулла кеүек булма, тине. Лавка беҙҙән алыҫ. Уны кооператив тип тә йөрөтәләр. Ҡала урамы менән 3 әтәс урамы мөйөшөндә ул. Уға барғанда сәлмәй соҡоро аша үтергә кәрәк. Элегерәк шөрләтә ине лә, хәҙер соҡорона иҫ китмәй. Ул лавкала Күркә Мәүлетбай менән әтәс Сафуан ағай һатыу итә. Ҡушаматтары үҙҙәренә бик таман килеп тора. Икеһе лә кәпрәйергә, кешене мыҫҡыл итергә бик шәптәр. Баҡыр тәңкәне услаған көйө йүгерә бирәм. Үҙем теге Сәғиҙулла мәрәкәһен уйлап, эсемдән көлөп барам. Бына бер бешмәгән, тим.
Беҙҙең түбән күрше Сәғиҙулланың мажараһы көлөп туймаҫлыҡ шул. Юғары остағы Зөләйха еңгә Сәғиҙуллаға көпө тегә икән. Инәһе бының усына 3 төймә һалған да. «Мә, тиҙ үк еңгәңә илтеп бир, көпөңә тағыр», тигән. Сәғиҙулла усын йомоп, йомошон йомошларға йүгергән. Юл ыңғайында малайҙар менән ат тиҙәге тибеп уйнаған был. Ғариф тауында сана шыуған, унан эт талаштырған ерҙә торған. Тик кискә табан ғына Зөләйха еңгәгә барып еткән. Килеп ингәс тә йоҙроғон асып еңгәгә һонған. «Еңгә, бына һиңә 3 төймә», тип һөрәнләгән. Баҡһаң, усында 1 төймә лә юҡ икән. Сәғиҙулла хәҙер еткән егет инде. Уның малай сағында әйткән үтемле, тапҡыр һүҙен беҙҙең ауыл халҡы әле булһа онотмай. Эш көткәнсә барып сыҡмаһа, йәки ниәт яҙа китһә, һаман ҡабатлай бирәләр. «Бына һиңә 3 төймә», тиҙәр. Лавкаға йөрөргә мин элек ярата инем. Анау көндән һуң биҙҙем. Уның нигеҙ буйында әле булһа берәҙәк Микәй уҡшып ята һымаҡ. Бөтәһе лә шул бәхәс арҡаһында инде. Беҙҙең типтәр үлеп бәхәс ярата. Йәше ҡарты, бала сағаһы, бисә сәсәһе, хатта килен киләмәһе. Бәхәс тиһәң ҡаплан ала китә. Ерән мыйыҡ ҡоҙабыҙ Хисмәтулланы әйтеп тораһы ла юҡ. Уның әңгәмәһе әле алда булыр. Ана беҙҙән 4 өй аша Ғәйшә менән Гөлсирә исемле 2 килендәш тора. Үткән аҙнала улар бәхәсләшкән. Бер тауыҡтан. Гөлсирә әйтә икән, «Һаҡбай Минзифа ҡарсыҡтың кейгән ыштанын һалдырып алайыммы?» ти икән. Ғәйшәһе сәмләндерә бирә ти. «Булдыра алмайһың?» Тегеһе һаман. «Булдырам», ти. Быныһы утырыу сәмләндереп, «Юҡ, юҡ, юҡ», ти икән. Икеһе лә берәр тауыҡ тотоп, аяғын бәйләп ташлағандар. Минзифа ҡарсыҡ тигәнең бәләкәй генә аласыҡта ғүмер итеп ятҡан етем бер инәй. Үҙе фәҡир, үҙе бик игелекле. Гөлсирә килгән дә әбейгә былай тигән. Ғәйшәһе тәҙрәнән күҙәтеп тора икән. «Инәкәйем, бөтә ышанысым һиндә генә. Ағайымдар Ҡара Яҡуптан ҡунаҡҡа саҡырып, пар ат ебәргән. Кешелеккә кейергә бер генә ыштаным да ҡалмаған. Арыуыраҡ берәй ыштаныңды биреп торсо». Миңзифа инәй шунда уҡ һандығын аҡтарырға керешкән. Ә Гөлсирәгә тегеһе оҡшамай, быныһы ярамай имеш. Аптырағас, инәй әйтә һалған. «Әләйһә, киленкәйем, бынау өҫтөмдәген килештермәҫһеңме икән? Кисә генә кейгәйнем, ямау-фәләне лә юҡ». Гөлсирә быныһын әлбиттә оҡшатҡан. Шул күлдәк ыштаны менән генә 2 ҡатлы әбей ҡыуана-ҡыуана һалып биргән. Юҡҡа ғына Гөлсирәне йылан аяғы киҫкән тимәйҙәр шул. Ифрат уҫал, хәйләкәр нәмә. Ә бына Микәй бөтөнләй хәйләһеҙ бер йән эйәһе. Уның ҡайҙан килеп, ҡайҙан киткәнен һис кем белмәй. Йөрөй шунда тирә-яҡты ҡыҙырып. Беҙҙең ауылға ул баҙар көндөгөнә килеп сыға. Бирһәләр ашай, ҡыуһалар китә. Зыяны ла, файҙаһы ла юҡ. «Нимә берәр ерҙә төпләнеп кенә эшләмәйһең, Микәй?» тиһәләр, ул былай яуаплай. «Эшләп ҡараным инде, миңә эш сыҙамай», ти. Тиле Ғәббәсте ирештергән шикелле, Микәйҙе бала-саға үсекләмәй. Артынан таш ырғытып та ҡалмай. Ҡайһы ваҡыт уны һырып алып, ауыҙы менән музикән уйнаттырабыҙ. Ирендәрен дерелдәтеп, шундай уйнай ул музикәнде. Гармунсы Мәһәримең бер ситтә торһон. Көйө генә беҙҙеңсә түгел. Әллә мәрисә, әллә керәшенсә, шулай ҙа моңло. Эстәрҙе өҙҙөргөс. Микәй үҙе лә аҙашып йөрөгән бер ят йыр шикелле. Үҙе моңло, үҙе беҙҙеке түгел. Үткән баҙар көн кесе инәйем мине һабын алырға ебәрҙе. Лавкала халыҡ байтаҡ ине. Шағыр-шоғор баҫып, Микәй килеп инде. Туңы бөткән. Һирәк кенә мыйығына боҙ ҡатҡан. Микәй, юл бирегеҙ Микәйгә!» тип ғолдорҙаны Күркә Мәүлетбай. «Тауар кәрәкме, бай абзый?» «Һи, Мәүлетбәй, намыҫың түрҙә, оятың гүрҙә булғыры!» «Кит-кит-кит!» тип кеткелдәп ҡуйҙы Микәй. «Ниҙән шулай көләһең, Микәй?»
Тип был юлы әтәс Сафуан һүҙ ҡатты. Үҙемдән, минән дә мәрәкәрәк әҙәм бармы ни? Алаһы тауарым алынған, һарайҙарым һалынған, бына күрәһең, үҙем керәшен, эскәнем керәсин. Микәй тағы ла нимәләрҙер теҙмәксе ине, Мәүлитбай тиҙ үк эләктереп алды. Ә һин, Микәй, ысынлап та кәрәсин эсә алаһыңмы? Минме? Кәрәсинме? Әллә, белмәйем. Ошо мәлдә лавка эсе гөж килде. Береһенән-береһе уҙҙырып, төрлө тауыштар илерҙе. Булдыра алмай ул, хәленән килмәй. Нишләп хәленән килмәһен ти? Ир аҫылының. Үҙе шундай ғына булһа ла, эсе тулы ғәйрәт уның. Ҡуйығыҙ бушты, Микәй булдыра ала торған эш түгел был. Булдырһа, минән 20 тин көмөш. Тип Мәүлитбай тәңкә сөйҙө лә усы менән тотоп алды. Минән дә 20 тин. Сафуан көмөш аҡсаны бармаҡ остары менән семтеп тотоп, тегеләй-былай әйләндереп ҡуйҙы. Шуларға бүтәндәр ҙә ҡушылды. Минән 10 тин, 5 тин, 3 тин. Кешеләргә эйәреп, мин дә 2 тин тип ҡысҡыра яҙҙым. Саҡ-саҡ тыйылып ҡалдым. Юғиһә, һабындың бер сите арыу ғына кителә ине. Иҫәүәнерәк булһа ла, Микәй аҡсаның нимә икәнлеген белә ахырыһы. Мул ғына төшәсәк бит. Икеләнеберәк ул тағы ҡабатланы. Минме? Кәрәсинме? Күпме эсергә кәрәк һуң уны? Йәмәғәт, йыйымды бында һалығыҙ, тип берәү ҡолаҡсынын систе. Танымайым, сит ауыл кешеһе буғай. Батыр өлөшө ошо ҡолаҡсында булыр. Әллә тәүәкәлләргәме икән? Тине Микәй үҙ-үҙенә. Күпмерәк эсергә һуң? Анау бер кружка еткән, тип билдәләне күркә Мәүлитбай. Мискә өҫтөндә тора ул ҡалай кружка. Бер шешә һыйышлы булыр. Ошо мәл әлеге ҡолаҡсынға көмөш ҡатыш баҡыр аҡса сыңлап һикерешә башланы. Минең күңелемде ҡапыл ниндәйҙер хәүеф баҫты. Әйтерһең, әле аҡса сылтырамай, ә Микәйҙең башына сыңлатып баҡыр табаҡ менән һуғалар. Мин беләм инде, кәрәсиндең бер тамсыһын йотоуы ла әжәл. Беҙ аулаҡ ҡалһаҡ, ауыҙға кәрәсин уртлайбыҙ ҙа, уны янған шырпыға бөркөп, ялҡын сығарып уйнайбыҙ. Шул саҡ яңылыш ҡына йотоп ебәрһәң, эстәрең аҡтарылғандай була. Ҡолаҡсын хужаһы ҡолаҡсынын туҡтауһыҙ һелкетеп, аҡса сылтырата. Башҡа шылт иткән нәмә юҡ. Бары тәңкәләр генә сыңлай. Улай бик ҡыҫтағас ни, аҡса өсөн түгел, һүҙегеҙҙе йыҡмаҫ өсөн генә Хоҙайға тапшырам. Эсемдән йәнем сығып ҡасмаҫ әле. Ҡасһа тағы, ҡойоғоҙ. Ҡойҙолар. Микәй күҙен йомдо ла, тын алмай бер кружка кәрәсинде эсеп бөтөрҙө. Ниңә күҙен йомдо икән? Был бәхәстең нимәһе ирмәк булыуын мин шул саҡта ла унан һуң да аңламаным. Тик иҫәр Микәйҙең ни өсөн күҙҙәрен йомоуын бына бара торғас төшөндөм. Ул, моғайын, аҡыллы кешеләрҙең ахмаҡ ыржайған йөҙҙәрен, әшәке ҡиәфәттәрен күрергә теләмәгәндер. Ни генә әйтмә, бынан ары ла шул кешеләр араһында йәшәргә кәрәк бит. Бына шундай арзан, мәғәнәһеҙ, кәйеф сафаларҙы, ваҡ аҡсаға һатып, рәхәт сиккәндәрҙе был ғүмерҙә байтаҡ күрергә тура килде. Ә бит берәү ҙә, мин үҙем дә, туҡтағыҙ, тип донъя ярып ҡысҡырманы. Ҡысҡырмай ҙа, аҡсаһы түләнгән йәнәһе. Афарин, Микәй, аҡсаны көрәп алдың, тип әлеге ағай ҡолаҡсын төбөндәге аҡсаларҙы тырмап усына йыйҙы ла Микәйгә һондо. Теге баш сайҡаны. Берәүгә лә иғтибар итмәй, лавканан сығып уҡ китте. Үәтәй, аҡсанан туйған әҙәм дә булыр икән, тип аптыраны күркә Мәүлитбай. Үәтәй, астан ҡойроҡ сәнсһә килеп алыр әле. Мә, Сафуан, һиндә тороп торһон. Сит ауыл кешеһе иғәнәне лавкасыға тапшырҙы. Ҡолаҡсанын ҡаҡҡылап башына кейҙе. Йәнәһе, күрегеҙ, һуҡыр бер тине лә ҡалманы,
тимәксе була. Мин лавкала байтаҡ йыбандым. Сират теймәй торҙо. Йомошомдо йомошлап урамға сыҡҡанда, Микәй нигеҙ буйында ҡар өҫтөндә ҡапланып ята ине. Әллә һыҡтап илай, әллә уҡшый. Мин эргәһендә байтаҡ баҫып торҙом. «Микәй, Микәй ағай!» тип саҡырып ҡараным иларҙай булып. Ул өндәшмәне. Ә бит ирендәрен ҡалтыратып, нисегерәк музиканы уйнай ул. Хәҙер йөҙ түбән ята. Әллә уҡшый, әллә һыҡтап илай. Ҡырыҡ ямаулы сәкмәне арҡаһына һыҙырылып менгән. Ыштан төбө лысма һыу. Күрәһең, баяғы керосин юлды үҙенә тиҙ тапҡан. «И, кафыр! Алҡымынан алынғансы тығынмаһа тағы! Тфү!» тип бер әбей төкөрөнөп үтте. «Донъя ҡортҡостар, шайтан ҡолдары! Һиңә ни ҡалған тағы?» тип миңә лә екеренеп алды. «Эт ҡоҫоғон еҫкәп тормаһаң, бар өйөңә ҡайт!» Микәйҙең ғаҙаптары өсөн мин өҫтөмә үҙем күтәрә алмаҫтай ғәйеп йөкмәп ҡайтып киттем. Был үткән баҙар көн булды. Бөгөн тағы шул лавкаға китеп барам. Сәлмәй соҡорона еткәндә көн эңергә ауыша башланы. Ҡапыл шомланып ҡуйҙым. Шомланырһың да шул. Бынау күпер аҫтында бит ен-пәрей мыжғып тора. Ярай йыуаштар әле. Берәүгә лә тейгәндәре юҡ. Мин лавкаға килеп еткәндә, Күркә Мәүлетбай менән әтәс Сафуан ишеккә йоҙаҡ һалып тора ине. Таралдым да төштөм. Бөттө былай буғас. «Ағайҙар!» тип ялбарҙым мин. «Зинһар өсөн, бикләмәй тороғоҙ. Оло инәйем шырпы алып ҡайтырға ҡушҡайны. Ағайҙар!» «Бикләнек шул инде. Ана күрәһеңме?» Әтәс Сафуан төнбойоҡ япрағы дәүмәле йоҙаҡҡа күрһәтте. «Күрәм дә, шырпы бик кәрәк ине шул. Оло инәйем ҡушты. Дөм ҡараңғыла ултырабыҙ юғиһә!» тип шаштырҙым. Ҡоба һыйырҙы ла ҡыҫтыра яҙғайным, әммә тыйылдым. Көлкөгә алыуҙары бар. Был икәүҙә иман яғы самалы. Шулай ҙа Мәүлитбай ишек эргәһенән китергә ашыҡманы. «Һин кем малайы һуң әле?» тигән булды. Күрәләтә башын этлеккә һалып. «Беләһең дә инде, Нурсафа малайы, оло инәйемдең улы. Әллә Сафуан был егеткә шырпы бирәбеҙме, хаҡын һәйбәт түләһә?» «Түләрмен, һәйбәт түләрмен. Бына аҡса!» Бейәләйемде һелкетеп ҡуйҙым. «Аҡса ғына етмәй, һөнәр ҙә күрһәтергә кәрәк». «Ниндәй һөнәр?» «Бар шундай тылсымлы бер һөнәр. Анау мискәгә баҫып, елпенә-елпенә, 3 тапҡыр «Туррыҡ, туррыҡ, туррыҡ!» тип ҡысҡырһаң, лавка ишеге үҙенән-үҙе асыла ла китә», тип ауыҙ йырҙы ҡыҙыл бөрләтәүле Күркә. Уның эйәге шулай миңә бөрләтәү булып күренде. Ҡапыл тыным ҡыҫылды. Минең кендек, рукавказ тигән үҙ ҡушаматтарымдан тыш, торна тигән ырыу ҡушаматыбыҙ бар. Бына ҡайҙа тоҫҡай Мәүлетбай үҙенең ағыулы уғын. Кендеген әйтһәләр ҙә, сикәгә сүкеш менән һуҡҡан кеүек була. Торнаһын ишетеү әжәлдән дә яман. Тегеһен атап үҙемде хур итһәләр, быныһын атап бөтә ырыуымды мәсхәрәгә ҡалдыралар. Юҡ, әйтмәйем, үлтерһәгеҙ ҙә әйтмәйем. Улайһа шырпы ла юҡ, ултыра бир әйҙә дөм ҡараңғыла. Тап ошо мәл ҡоба һыйырҙың бойоҡ күҙҙәре миңә төбәлде. «Бөгөн таңда йөрөйөм», ти ул гүйә. «Быҙауымды туңдырһаҡ нишләрбеҙ?» «Ағайҙар», тинем, үҙемде шартлатып һындырҙым. «Минең үҙ ҡушаматым бар. Миңә кендек тип исем атайҙар. Әләйһә шуны ғына әйтәйем дә, теләһәгеҙ 4 тапҡыр». Мәүлитбай яҡын да килмәй. Кендек тә булған икән ҡушамат. Оятһыҙ нәмә хатта минең ҡушаматымды кәмһетә. «Һин беҙгә ысынын, ата-бабанын ҡалғанын давай», ти. Мин икеләнә башланым. Ҡоба һыйыр хәҙер миңә моңайып ҡарау ғына түгел, ялбарып мөңрәй ҙә имеш. Тауышы йәнемде өйкәй. Уның былтырғы быҙауы үҙе төҫлө үк һәләк һылыу ине. Алғы бәкәлдәре аппаҡ ине. Тик ғүмерһеҙ булды. Ниндәйҙер ярамаған үлән ашап, күбенеп үлде. Ҡоба һыйырыбыҙ шул хәсрәтенән һаман айный алмай йөрөй. Был быҙауы бәлки йыуаныс килтерер тип торабыҙ, имен генә ҡотолһа.
Нимә, шырпы кәрәкмәҫ булдымы ни? Кәрәк. Мин баҫтырып ҡуйылған ҙур мискә эргәһенә килдем. Үҙем генә менерлек түгел. Бейек, мендерегеҙ, тип бойорҙом. Әтәс Сафуан мине мискә өҫтөнә баҫтырҙы. Бына хәҙер ошонда торған көйө, ике ҡулыңды елпеп, бер Мәүлитбайға, бер Сафуанға төбөп, «Ғолдор-ғолдор кикрикүк, ғолдор-ғолдор кикрикүк, ғолдор-ғолдор кикрикүк» тип 100 тапҡыр, юҡ 1000 тапҡыр ҡысҡырырға ине. Ниндәйҙер бер мәлдә тел осомдан ысҡына ла яҙып ҡуйҙы. Тыйҙым. Тирә-яҡҡа ҡарай һалдым. Үткән-һүткән күренмәй. Йә Хоҙай, ни көндәргә төшәм мин. Тәүҙә ҡанаттарымды елпеп торҙом. Бик оҙаҡ елпенем. Шунан һуҙа биреп, асыҡ итеп, «Торриҡ, торриҡ, торриҡ» тип ҡысҡырҙым. Торнаға оҡшатып, еренә еткереп ҡысҡырҙым. 3 кенә түгел, 5 тапҡыр, 10 тапҡыр, 20 тапҡыр ҡабатланым. Үҙемә үс итеп ҡабатланым, йәнә тегеләргә үс итеп ҡабатланым. Торған һайын сәмем, ғәрлегем артты. Тамам ярһыным. Инде үҙемде тыя алмай ҡысҡырам. «Торриҡ, торриҡ! Мәгеҙ, өнөгөҙ тығылһын!» тип ҡәһәрләйем үҙҙәрен эсемдән. «Йә, булды инде, булды, етер, төш!» тине Мәүлитбай ниңәлер йомшарып. Мин бер талай һауаға муйын һуҙып торҙом да, ҡанаттарымды киң йәйеп, ергә һикерҙем. Торна булғас, ахырынса торна булып ҡалырға, хурлыҡҡа бер батҡас, муйындан батырға кәрәк, ғүмергә онотолмаҫлыҡ итеп. Сафуан ишектең биген асты. Эскә ингәс, Мәүлитбай шәм тоҡандырҙы. «Күпме кәрәк?» тип һораны Күркә. «3 тингә бөткәнсе. Бына...» Мин бейәләй эсенән ҡулымды килтереп сығарҙым. Усым буш ине. Икенсе бейәләйемде лә һалдым. Юҡ, бейәләйҙәремде һелкетеп тә ҡараным. Юҡ, берҙән-бер салбар кеҫәмдең төбөн әйләндереп сығарҙым. Юҡ. Ошо усымда ғына ине. 3 тин баҡыр ине. «Бына һиңә 3 төймәү!» тип ҡытҡылданы әтәс Сафуан. Мәүлитбай уның көлөүенә ҡушылманы. Хатта мине йыуатҡандай итте. «Мискә эргәһендә төшкәндер. Иртәгә табып алырбыҙ әле. Бына һиңә 3 тинлек шырпы!» тип миңә нисәлер ҡапһынды. Мин һанап торманым. Уларҙы салбар кеҫәмә тултырҙым. Үҙем һаман тулыша киләм. Бына шартлайым бит инде. Ишеккә барып етә алманым. Ҡысҡырып илап ебәрҙем. «Илама, иҫәүән! Юғалһа һинеке түгел, беҙҙеке юғалды бит!» тип ҡалды Мәүлитбай. Сығып йүгерҙем. «Их, һеҙ! Һеҙҙә аҡса ҡайғыһы, миндә намыҫ ҡайғыһы. 3 тинлек шырпы өсөн олатайымдың, атайымдың, бөтә ырыуымдың яманатын һаттым мин. Намыҫты хәжәткә алмаштырҙым. Шул арҡала үҙем бөлдөм, юҡҡа сыҡтым. Бына шуның өсөн илайым мин!» Ҡайтыр юлымда был хурлыҡҡа төшөүемдең сәбәптәрен берәм-берәм барлап сыҡтым. Иң тәүҙә, әлбиттә, Күркә Мәүлитбай менән әтәс Сафуанға килеп төртөлдөм. Әшәке нәмәләр. Унан ары уйында харамсыл шәйхәттәргә һуғылдым. Харамлашҡан өсөн генә ота ул. Йәнә ҡоба һыйырҙы ғәйепләнем. Бынау көндә быҙауларға йыйынмаһа тағы. Оло инәйем дә инде. Иртәгә саҡлы күршенән генә берәр ҡап үтескә алып тороп булмайҙыр шул. Кис йөҙөндә мине ебәрмәһә, 3 тин баҡырын әйтер инем, ҡуйған урында тормай. Әгәр алтын булһа, ниҙәр ҡыланыр ине икән? Бөтәһен дә әҙәп хөкөмөнә тарттырҙым. Ләкин бар бәләнең башы ла, аҙағы ла булған үҙемә тел тейҙереү ул саҡ башыма ла инмәне. Хәҙер килеп үҙемдән яуап алам. Ә һин һуң? Намыҫҡа, әҙәпкә көс килтереп, шулай хәжәт атҡарыусылар, моғайын, үҙҙәрен ғәйепле һанамайҙарҙыр. Ул көндө бит мин хәжәт башҡарҙым. Хәйер, беҙҙе шаярттылар ғына бит.
Хәйләкәр Гөлсирә 70-те үткән Миңзифа ҡарсыҡтың былай ғына ҡыҙыҡ итеп кенә ыштанын һалдыртты. Баҙар көндө Бахыр Микәйҙе ирмәк итеп кенә үлтерә яҙғансы интектерҙеләр. Минең мохтажымдан файҙаланып, көлкө сығарыр өсөн генә йәнемде имгәттеләр. Уйындың уймағы бына шулай килеп сыға. Бәлки мин хаҡһыҙмындыр, уйын күтәрмәй торған бер тинтәкмендер бәлки. Ярай, шулай ҙа булһын. Ләкин барыбер уйын кешене эт итмәҫкә тейеш. Бик күп йылдар үткәс, алыҫ көнсығыш илдәренең береһендә мин боронғо цирк тамашаһын ҡараным. Артистарҙың уйындары мауыҡтырғыс булды. Әммә бер нәмә йөрәккә онотолмаҫлыҡ әрнеү һалды. Аяҡ-ҡулдары сонтоҡ, муйыны оҙон ғәрип ир аренала эт булып уйнаны. Ул һикерә, аунай, өрә, оло һөйәк ҡабып йүгерә, ырылдай, бағына эргәһенә килеп, артҡы аяғын күтәрә, тағы әллә нәмәләр ҡылана. Шундай килештерә, ысын этең ары торһон. Ваҡ аҡса түләп тамаша күрергә килгән кешеләр быны хуплап гөж килә, сәпәкәй итә, һыҙғыра, банан, әфлисун, кәнфит ырғыта. Мин үҙемде саманан тыш нескә күңеллемендер тип уйламайым. Шулай ҙа цирк аренаһында эт урынына өрөп йөрөгән ғәрип миңә кесе туғаным булып күренде. Ул да кеше затынан ине. Алыҫ көнсығыш иле әле бик алыҫ ине. Мин туң сабаталарым менән шығыр-шығыр ҡарҙы шығырлатып өйгә ҡайтып барам. Тирә-яҡта һис нәмә күрмәйем, һис нәмә ишетмәйем. Тик аяҡ аҫтымда ҡар ғына шыңшый. Ниңә шыңшыйһың, ҡар? Мин йомошомдо йомошлап ҡайтып киләм бит. Ғәриптәргә байрам кәрәкме? Минең 2 апайым бар. Сайран ауылындағы Ғәйникамал апайымдың етеп килгән ҡыҙҙары улар. Береһе Гөлйамал, икенсеһе Өммикамал. Гөлйамалы буйға һылыу, төҫкә сибәр, үҙе хайран уйынсаҡ. Аяҡ-ҡулың теүәл, буйың һының ҡупшы булғас, шаярһаң да, көлһәң дә килешеп тора. Ә бына Өммикамал апайымдың хәле бүтәнсәрәк. Уның ярты һаны ғәрип. Мейе сиренән шулай булып ҡалған. Йөрөгән саҡта ҡыйшайып китә. Ул да ғәрипмен тип көн-төн илап ултырмай. Әҙәм рәтенә эшләй ҙә, һөйләшә лә, көлә лә. Тик ҡайһы ваҡыт ҡысҡырып көлгәндә бер ғәйебе сыҡҡан шикелле кинәт туҡтап ҡала. Ғәриплеге иҫенә төшә ахырыһы. Сайрандағы еҙнәмдең исеме Хәбип Рахман. Ул мәсет ҡарты. Эштән сыҡҡан динсел нәмә. Бөтә затты бары хәрәм менән хәләлгә генә бүлә. Хатта минең фуражка козерогын да харамға сығара. Мосолман кейеме түгел, шайтан мөгөҙө ул, ти. Шуға күрә мин улар йортона килеп ингәндә фуражкамдың алдын артҡа әйләндерәм, шайтан мөгөҙөн кире яҡҡа борам. Ишетеүемә ҡарағанда, еҙнәм бик оҙаҡ замандар һалдатта кафыр араһында йөрөп, иманын юғалтып ҡайтҡан. Шуның арҡаһында гонаһтарын йыумаҡсы булып, мәсеткә эйәләшеп алған. Әллә шулай, әллә түгел, уныһын кем белһен. Әммә сит кеше алдында ул, бесәй сөскөрһә лә, ярхамбикалла тип кенә тора. Картуф баҡсаһына күрше тауығы килеп инһә, уны ҡатлы-ҡатлы һүгеп ҡыуып сығара. Оҫта һүгенә еҙнәм. Унан уҙҙырһа ла, беҙҙең урамдың көтөүсе Нуретдин генә уҙҙырыр. Минең еҙнәм ҡуянсы. Бер сөйҙә уның мылтығы, икенсе сөйҙә ҡамсыһы эленеп тора. Өйҙә малай заты булмағас, ул мине яҡын күрә. Эсем бошоп китһә, йүгерәм дә сайранға барам. Башыма берәй уй төшһә, әйтеп-нитеп тормай ҡайтам да китәм. Уй тигәнең ул сәбәпһеҙ генә килмәй инде. Һәр ваҡыт сәбәбе була. Бер саҡ баҡса артында бесән сабып уйнағанда, ат атланған малай шундай йыр йырлап үтте. Ҡырғын ҡуҙғалмай тиҙәр, ул ҡуҙғалһа донъяларҙа, ҡатын-ҡыҙ ҡалмай тиҙәр. Йөрәгем жыу итеп китте. Әгәр ул ҡуҙғалған булһа, инде беҙҙең ауылға килеп еткән булһа, минең 2 инәйемде лә үлтереп ташлаған булһа,
Мин артҡы кәртә араһынан ғына сығып, үҙебеҙҙең ауылға ҡарай йүгерҙем. Үҙем йүгерәм, үҙем илайым. И оло инәйем, и кесе инәйем, тим. Хәлдән тайып бөттөм. Ауылға килеп инһәм, бөтәһе лә әүәлгесә. Өйҙә лә именлек. Икенсе бер ваҡыт беҙҙең ауыл яғында төтөн күренде. Беҙ янабыҙ икән, тип, тыным бөтөп ауылға саптым. Ҡайтһам, Ҡаҙнағол баҫыуында һалам яндыралар икән. Шундай һантыймын мин. Ҡурҡыуым менән уҙыша-уҙыша, 5 саҡрым араны һиҙмәй ҙә ҡалдым. Йә был яҡтан, йә теге яҡтан мине артымдан эҙләп киләләр. Табылғас, орошмайҙар улай. Бәлки, орошорҙар ҙа ине. Оло инәйем тел тейҙертмәй. Хәбип Рахман еҙнәмдең дә миңә әйткән иң ҡаты һүҙе иҫәүән. Шунан арттыра алмай. Алмаҫ та шул. Картуф баҡсаһында тибенеп йөрөгән күрше тауығымы ни мин уға. Бына Өмикамал апайымды ул ифрат ҡаға. Һи, һанһыҙ, тип кенә тора. Әйтерһең, ул ғәйеплеген үҙе теләп алған. Сирҙән шулай ҡалмаһа, Гөлъямал апайымдан да һылыуыраҡ булыр ине әле, ошо буйы менән. Ғәриптәрҙе мин үлеп йәлләйем. Бигерәк тә байрам осоронда. Байрам көндө уларҙың зәғифлеге тағы ла нығыраҡ күренә төҫлө. Майҙанға сыҡмаһалар ни була икән? Былтыр һабантуйҙа 3 әтәстең көтөүсеһе, Бөкрө Шәрәй, аҡ күлдәктәр, ҡара итектәр, аҡ эшләпәләр кейеп сыҡҡан булған. Әйтерһең, һабантуй бер уның өсөн генә яһалған. Бисараҡай, мин дуҫым Әсғәткә үҙемдең шигемде әйтәм. Ғәриптәргә байрам ниңә кәрәк инде? Әсғәт аңламай тора. Ҡайһы ғәриптәргә? Анау Бөкрө Шәрәйгә, Салыш муйын Хансаға, төйәкһеҙ иҫәр Микәйгә. Дуҫым аптырабыраҡ торҙо. Ғәриптәргә байрам бигерәк тә кәрәк шул. Тикәй көндө уларҙы аҙмы кәмһетәләр? Байрам көндө, исмаһам, бөтә әҙәм тиң, тип Әсғәт япраҡһыҙ ҡолағын һыйпап ҡуйҙы. Тиң тағы, Шәрәйҙең үркәсе барыбер шиңмәй инде. Үркәсе шиңмәһә, күңеле күтәрелә. Ҡулымдан килһә, мин ғәриптәр өсөн байрамды күберәк яһар инем әле. Әсғәт нимә генә тимәһен, байрам мәлендә мин ғәриптәрҙе оторо ҡыҙғанам. Кем ҡорондалыр аҙыраҡ бал төшөрөп алған Шәрәй бейеү түңәрәгенә сыҡҡан булды. Улай-былай һикергеләп, бейгән рәүешле ҡыланды. Һай, афарин, Шәрәй, оҫта баҫаһың, тип ихлас хуплаусылар ҙа табылды. Ләкин бер яуызы телен тыя алманы. Ипләп, Шәрәй, арҡаңдағы йөгөң ҡойолоп төшмәһен, тине. Эргәһендә баҫып торған Хисмәтулла исемле беҙҙең ерән ҡоҙабыҙ теге әшәке теле нәмәнең ауыҙына сәп итеп тондорҙо тондороуын. Әммә унан ни файҙа? Иларҙай булып Шәрәй түңәрәктән сығып китте. Бына һиңә тиңлек. Беҙҙәге шикелле, Сайранда ла яҙ көнө киске уйындар була. Бер көндө апайымдар илай яҙып инәлгәс, миңә ышандырып, еҙнәм уларҙы киске уйынға ебәрҙе. Күҙ бәйләнгәнсе ҡайтып етегеҙ, мә, три уны, тип ҡысҡырып ҡалды. Минең өҫкә төшкән бурысты айырата хәтерләтте. Апайыңдарға күҙ ҡолаҡ бул. Был инде уның миңә күҙәтсе бул, шымсы бул тиеүе ине. Тапҡан кешеһен. Уйынды йәштәр Бәрсүән һыуы буйында йәм-йәшел сирәмдә ҡорғандар. Киске уйындарҙа ҡыҙыҡлы тамашалар ҙа, уҙыштар ҙа, көрәштәр ҙә, ярыштар ҙа булмай. Йәш елкәнсәк ҡара-ҡаршы төшөп бейей, әйлән-бәйлән йөрөп йырлай, ҡулға-ҡул тотоношоп ҡапҡалы, сылбыр уйыны уйнай. Ҡыңғыраулы, көҙгөлө, әллә нисә гармун, күректәре шартларҙай булып ярһып моң сәсә. Яҙғы кистә шул гармун моңонан да сихырлыраҡ нәмә юҡтыр. Башта мин үҙем кеүек малайҙар менән шап-шаҡыр уйнап туйҙым да Өммикамал апайым эргәһенә килдем. Ул аяҡтарын алға һуҙып бер ситтәрәк яңғыҙы үлән өҫтөндә ултыра ине. Йөҙө моңһоуыраҡ күренә. Юҡ, уның күҙҙәрендә көнләшеү ҙә, кәмһенеү ҙә сағылмай. Бүтәндәрҙең уйнауына һоҡланып ултыра ул. Мин уның эргәһенә теҙләндем. Апайым минең муйынымдан ҡосаҡлап алды.
Беҙҙең Гөлйамал апайыбыҙ иһә йөҙә генә. Хәҙер генә бейеп, түңәрәк уртаһында орсоҡтай әйләнә ине. Баҡһаң, ҡапҡалы уйынында эйәртеүсе булып та алған. Еҙ ҡыңғыраулы саратовский гармунын өҙөрҙәй булып һуҙған гармунсыға атап, йыр ҙа йырлап алды. Тегеһе йырылған ауҙын ябала алмай. Бөҙрә сәсле баһадирҙы апайымдың бер йыры ебетте лә ҡуйҙы. Ебер ҙә шул. Йыры ни ҙә, күкрәгенән сыҡҡан моңо ни. Үҙең гармунсы егет, ҡулыңда көмөш йөҙөк, Байкал күлдәренә төшһәң, кереп алырмын йөҙөп. Ай-һай, шаштырыбыраҡ ебәрҙе түгелме? Мин йырҙың йыртығын табам. Бынау саҡлы әзмәүерҙе батһа алып сығырһың. Үҙеңде батырыр. Ул саҡта мөхәббәттең ҡөҙрәте, ҡатын-ҡыҙ рухының сикһеҙ көсө минең өсөн әле асылмаған йыһан ине. Йәшәй-йәшәй генә аңлаясаҡмын мин. Ҡатын-ҡыҙ мөхәббәте ир кешене океандарҙа батырмай, ғаләм уттарында яндырмай, өйөрмәләрҙә аҙаштырмай ҡурсалар икән. Үҙенең батыуын да, яныуын да, аҙашыуын да уйламаҫ икән. Тик һөйгәне генә ҡотолһон. Бына ни хаҡта йырлаған Гөлйамал апайым теге йырҙы. Гөлйамал кисергән бәхеттең сиге юҡ. Нимә генә эшләһә лә килешә, нимә генә әйтһә лә урынлы. Үҙенең ике бите ал янған, бигерәк тә анау бөҙрә ғифрит күҙ һалһа, тоҡанып китә ул. Мин, әлбиттә, күҙәтеп ултырмайым. Ҡарағас күренә инде. Ул йүгерә лә беҙҙең эргәгә килә. Һылыуым, туғаным, тип инәлә беҙҙең икебеҙгә. Саҡ ҡына сыҙағыҙ инде. Тағы әҙ генә торайыҡ та. Үҙе беҙҙең яуапты ла көтмәй кире йүгерә. Беҙгә нимә? Уйнай бирһен. Мин Өммөкамал апайымдың йылы яурынына башымды терәп тик ултырам. Өммөкамал апайым һәр саҡ тегене дәртләндереп ҡала. Уйна, танһығың ҡанғансы уйна, тип бышылдай. Гөлйамал йәнә беҙгә һуғылып уҙҙы. Асыуланмағыҙ инде, тағы саҡ ҡына. Икебеҙгә лә нескә билле берәр ҡыҙыл пряник тоттороп китте. Бының ҡайҙан килгән һый икәнен хатта мин дә беләм, егет күстәнәсе. Тимәк, Гөлйамал апайым бөгөн тегегә сиккән ҡулъяулыҡ биргән. Ҡаршы бүләктән беҙгә лә өлөш сыҡты. Ярар, эсте тишмәҫ. Өммөкамал апайым үҙ өлөшөн дә миңә бирмәксе иткәйне. Алманым, үҙе ашаһын. Беҙ ҡайтып ингәндә нығытып ҡараңғы төшкәйне. Өйҙә тып-тын, өслө генә лампа яна. Ҡармышлыҡтары сиктән ашҡан. Инеүебеҙ булды. Хәбиб Рахман еҙнәм келт итеп ишектең келәһен элеп тә ҡуйҙы. Сөйҙәге ҡамсыны алды. Тәүҙә шыйлатып ҡаҙауҙағы тире тунға һыҙырҙы. Гүп итеп ҡалды. Унан, һин аҙҙырҙың уларҙы, тип һикелә ултырған Ғәйникамал апайыма һелтәп алды, ләкин һуҡманы. Шайтан кәмитселәре, Ғазраил ялсылары, эттән тыуған кәнтәйҙәр, тип екеренде. Ваҡытлы ҡайтығыҙ тип кемгә әйттем мин? Һиңә түгелме? Ҡамсы минең баш өҫтөндә әйләнеп алды. Тейеп кенә ҡара, берәйебеҙгә тейеп ҡара. Хәҙер үк ҡайттым, киттем, булыр. Гөлйамал, тағы бер хәл. Һиңә ни ҡалған һөйрәлеп йөрөргә, һанһыҙ, әҙәм имгәге. Был юлы ҡамсы Өммөкамал апайымдың арҡаһына төштө. Апайым та итмәне. Ҡамсы тағы шыйланы. Атай, атай, Өммөкәйгә теймә, теймә атайым. Сиратыңды көт, мәлғүн. Ул тағы ла Өммөкамалға киҙәнде. Еҙнә! Тип сарбайлап ҡысҡырҙым мин. Үҙ мылтығың менән үҙеңде атып үлтерәм хәҙер. Бүтәнсә һүҙ әйтә алмай, шашып мин сөйҙәге мылтыҡҡа ташландым. Хәбиб Рахман еҙнәм аптырап ҡаушап ҡалды. Мин мылтыҡты алманым. Мөйөшкә һөйәлдем дә ҡаттым. Ярар, бынан ары һабаҡ булһын. Тип еҙнәм ҡамсыны ҡабат сөйгә әлде. Мин шул һөйәлгән көйөмә быуылып иларға тотондом. Бер ғәйепһеҙгә туҡмалған Өммөкамал апайымды йәлләнем. Бигерәк тә байрамды. Хәбиб Рахман еҙнәм ҡамсы шыйлатып үҙенең ғәрип ҡыҙын ғына түгел,
Бөгөн Бәрсәүән буйында булған шундай күңелле яҙғы байрамды ла аяуһыҙ туҡмап ташланы. Йәнә килеп юғары ос Зиятдин иҫемә төштө. Уның Әғзәм исемле улы былтыр атаһына әйтмәй бер алама ғына тальянка алып ҡайтҡайны. Зиятдин ҡарт шундай әҙәм, гармун тауышы ишетһә, енләнә лә китә. Егет-елән улар турыһынан гармун уйнап үтер хәл юҡ. Теге күҫәк күтәреп ҡыуып йөрөтә. Гармунды кафыр яһай, уны ҡулға тотоу харам, ти. Әғзәм үҙенең тальянкаһын ситән буйындағы кесерткән араһында йәшереп тота икән. Тегене бер көн Зиятдин ҡарт тапҡан да типкеләп урамға алып сыҡҡан. Шунан ҙур күҫәк тотоп, бөтә халыҡ алдында туҡмарға керешкән. Мүзикән бахыр һуҡҡан һайын ғыр-ғыр килә икән. Әле ғырылдайһың, әле һаман ғырылдайһыңмы? Тип ахырҙа тегене менеп тапаған. Әғзәм ултырып ҡына иламаны. Бына шулай. Берәүһе моңло күҫәк менән дөмбәҫләй, икенсеһе байрамды ҡамсы менән яра, ҡулдары ҡороғоро. Шәфҡәтһеҙлеккә төбәп мылтыҡ ата алмаһам да, теге кистә уны илап ҡурҡыттым. Еҙнәм ары боларманы. Тимәк, яуызлыҡҡа ҡаршы мылтыҡ күтәрер форсатың булмаһа, һис юҡта уны күҙ йәштәрең менән ат икән. Бәғерһеҙлеккә ҡаршы тәү тапҡыр баш күтәреүем бәлки ошо булғандыр. Ә бынан һуң төрлөһө үтте. Ярһып, алыш майҙанына ташланған саҡтарҙа, ҡаушап битарафлыҡ ышығына боҫҡан замандарҙа булды. Төрлөһө булды, байтаҡ булды. Ә хәтер үткәндәрҙе үҙенә ҡулайлаштырып, ҡат-ҡат һипләп төҙәтеп сыға. Уларҙан йыуаныс һәм таяныс эҙләй. Инде 70-кә етеп барған Өммикамал апайым теге саҡтарҙы тәмләп-тәмләп иҫкә ала. Булған инде иҫәр шуҡ саҡтар. Гөлйамал мәрхүмә менән икебеҙ тиң еттек. Икебеҙ ҙә һәлләк дәртле булдыҡ. Киске уйындарҙан ҡайта алмай, төнгәсә олағып йөрөр инек. Ҡайтҡас, атайым мәрхүм, урны йәннәттә булһын, эй орошор ине. Ни тиклем ҡыҙыу ҡанлы булмаһын, ҡул күтәреп һуҡҡанын хәтерләмәйем улай. Әрләнеү күберәк миңә эләгер ине. Күрәһең, баш-баштағыраҡ, ырғандағыраҡ булғанмындыр, тейерен алғанмын да. Һағынып һөйләргә генә ҡалды инде уйынсаҡ, ғәмһеҙ саҡтарҙы.